Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi kebiasaan kita sebelum Ramadan, iaitu menghadirkan diri ke dalam majlis ilmu. Lebih-lebih lagi majlis ilmu yang berkaitan dengan akidah dah tamat dah. 3 buku. Buku 1, 2 dan 3. Ustaz ditanya buku apa yang bagus kita sambung. Ustaz kebetulan sudah menulis buku ini 4 dicetak, sebenarnya dah 6 buku, 6 jilid ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Bila ditanya mengapa buku ini Ustaz jadi pilihan, semua kita tahu Nabi SAW bersabda, "Aku tinggalkan 2 pedoman untukmu, selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya," iaitu Quran dan Hadis atau Sunnah. Semua kita tidak mau terlibat dengan kesesatan. Adalah sangat salah bila hanya tidak mau sesat, tapi Quran dan Sunnah tak faham. Betul tak? Oleh sebab itu, memahami Quran dan Sunnah sangat mustahak. Apalagi Allah berfirman ayat 59 An-Nisa. Ayat ini cukup popular. "Hai orang-orang beriman, taatlah Allah, taatlah Rasul dan pemimpin-pemimpin kamu. Bila kamu berbeza pendapat, rujuklah perkara yang dipertelingkahkan itu pada Allah dan Rasul." Apa makna kepada Allah? Pada Quran, pada Rasul, pada sunnahnya. Kita selalu dalam kehidupan sehari-hari mendakwa, mari kita balik Quran dan Sunnah, mari kita balik kepada Quran dan Sunnah. Tapi bila ditanya, Quran tak faham, Sunnah tak faham. Minta maaf, Ustaz tidak kata semua. Betul tak? Balik pada Quran, kita kena faham Quran. Balik pada Sunnah, kena faham Sunnah. Baik, Ustaz tidak bermaksud untuk, itu sekedar mukaddimah saja. Kita mula saja dengan pelajaran 1. Untuk pengetahuan ibu-ibu dan bapa sekalian, setiap buku ini Ustaz tulis 30 tajuk. Tajuk pertama ayat Quran, tajuk kedua hadis Nabi. Begitulah bermakna satu buku 15 pembahasan ayat Quran, 15 pembahasan hadis Nabi. Alhamdulillah sudah dicetak 4 daripadanya dan 2 sedang dicetak. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tajuk pertama yang Ustaz pilih karena betapa pentingnya tajuk ini, iaitu cara melindungi diri dari gangguan syaitan. Betul tak hadirin dan hadirat, syaitan adalah musuh utama umat manusia. Syaitan, iblis, musuh utama umat manusia. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebagai dasar atau asas pembahasan topik ini, Ustaz ambil surat An-Nahl, iaitu surat 16 ayat 98 hingga 100. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون
Innama sultanuhu 'alal ladzina yatawallawna walladzina hum bihi musyrikun. Terjemahan ayat. Apabila kamu akan membaca Al-Quran, hendaklah kamu meminta perlindungan kepada Allah daripada syaitan yang terkutuk atau syaitan yang direjam. Direjam dengan apa? Batu. Bapak terpengaruh dengan istilah orang-orang di Mekah. Melempar jamarat itu, mereka kata ramyu syayatin, melempar syaitan. Memang ada pun latar belakang sejarah. Nabi Ibrahim kan disuruh menyembelih anaknya. Lalu beliau pun bawalah Ismail dari Mekah menuju Jabal Korban. Tentu melalui kawasan Mina. Di situ syaitan menyerupai makhluk manusia menghalang Ibrahim. Wahai Ibrahim, kau tak punya anak, satu-satunya anak umur 13 tahun. Bukankah dia nanti bakal penggantimu? Kau tak sembelih? Nabi Ibrahim kenal pasti setiap yang menghalang buat apa yang Allah suruh mesti syaitan. Lalu dilempar, tersungkur. Pergi lagi, datang lagi, dilempar sampai 3 kali. Disitulah latar belakang mengapa ada 3 tempat perlu dilempar. Bukan batu, Pak. Bintang. Sebab dalam surat Al-Mulk disebut salah satu kegunaan bintang rujumal lisyayatin, perejam syaitan. Baik, kita teruskan. Apabila kamu akan membaca Al-Quran, hendaklah kamu meminta perlindungan kepada Allah daripada syaitan yang direjam, bahasa bebasnya yang dikutuk. Sesungguhnya syaitan itu tidak ada kekuasaannya atas orang-orang yang beriman dan bertawakal kepada Tuhannya. Sesungguhnya kekuasaannya syaitan hanyalah atas orang-orang yang mengambilnya jadi pemimpin dan atas orang-orang yang mempersekutukannya dengan Allah. Tafsiran ayat. Apabila kamu akan membaca Al-Quran, hendaklah kamu meminta perlindungan kepada Allah dari syaitan yang terkutuk. Maksud ayat, apabila kamu akan membaca Al-Quran, maka hendaklah kamu awali bacaanmu itu dengan isti'azah. Apa isti'azah? A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Jadi apa yang kita lakukan selama ini sebelum baca Quran, baca a'udzubillah, dia memenuhi tak kehendak arahan ayat ini? Yes. Bila ditanya, apa sebab Ustaz kita perlu awali membaca Quran dengan isti'azah? Ini dia. Al-Quran adalah kitab yang paling mulia karena ia mengandungi kalam Allah. Betul tak? Tidak ada kalam yang lebih hebat dari kalamullah. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, dan beliau selalu awali atau jadikan mukaddimah ucapan beliau. Tolong ikuti. Inna khairal kalami kalamullah wa khairal hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya sebaik-baik kalam adalah kalam Allah dan sebaik-baik petunjuk adalah petunjuk Rasulullah. Betul tak? Lagi-lagi merujuk pada Quran dan Sunnah. Sebaik-baik kalam, kalam Allah. Sebaik-baik hidayah, petunjuk, petunjuk Rasulullah. Itu sebabnya bila ikut Quran, ikut Sunnah, kita bebas
dan terselamat dari sesat. Al-Quran adalah pedoman bagi umat manusia. Ia berperanan memimpin agar umat manusia tidak sesat selama mereka berada di atas muka bumi dan selanjutnya menjamin keselamatan mereka di dunia dan di akhirat. Ada tak buku yang serupa boleh menjamin itu? Tak. Sungguh banyak ayat Al-Quran menyatakan akan hakikat ini. Sebagai contoh, Quran adalah kitab yang sangat istimewa. Tolong ikuti. Zalikal kitabu la raiba fih. Hudal lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada keraguan di dalamnya, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Setuju tak kalau Ustaz katakan pada asalnya Quran diturunkan hudal linnas? Betul tak? Tunjuk bagi manusia. Ayat 185 Al-Baqarah. Tolong ikuti. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudal linnas. Pada bulan Ramadan, Al-Quran mula-mula diturunkan sebagai pedoman bagi umat manusia. Tetapi karena umat manusia sikapnya beza, ada yang mau jadikan Quran pedoman, ada yang tolak. Maka Allah sebut, kalau ingin jadi orang yang bertakwa, tidak boleh tidak, mesti jadikan Quran sebagai pedoman. Hudal lil muttaqin. Kalaulah demikian kedudukan Al-Quran, maka tidak heranlah kalau syaitan bersungguh-sungguh berusaha agar manusia tidak membaca Al-Quran. Betul tak? Itu sebabnya tidak baca, kita kena minta Allah lindungi kita dari gangguan dia. Setuju tak kalau Ustaz katakan syaitan paling tak suka kita dekati Quran? Yes. Membaca Quran, memahami kandungannya, menghayati dan melaksanakan pengajarannya dalam kehidupan sehari-hari, syaitan sangat tidak suka, apatah lagi untuk menjadikannya sebagai pedoman hidup dan sebagainya. Tapi kalau Ustaz boleh sebut di sini, mula-mula dia larang kita baca Quran, tapi kita lawan juga hingga kita baca. Sudah kalah atau belum syaitan? Belum. Allahu Akbar. Belum. Okay. Kita baca juga. Apa kata syaitan? No problem. Bacalah, asalkan kamu jangan faham. Inilah dia. Kita coba satu step lagi ke depan. Dah baca, tak faham. Dia akan kata lagi, no problem, asalkan kamu faham tapi jangan amal. Macam menyindir saja Ustaz. Lebih kurang macam itulah. Ini dah faham ini, mana mesti amalkan. Dah amalkan pun dia kata, no problem, asalkan jangan disampaikan pada orang lain. Masih ingat tak kewajiban kita terhadap Quran ada berapa? 4. No. 5. Iman dulu, baca, faham, amal, sebar-sebarkan. Iman maknanya yakini dia kitab terbaik, wahyu Allah, diturunkan kepada Rasul terakhir melalui malaikat Jibril dalam bahasa Arab. Dan termasuk juga iman, ia satu-satunya kitab dijamin tidak boleh dipalsukan. Betul tak? Sampai hari kiamat, itu iman. Iman baca, kalau iman ni akidah, subjeknya. Baca itu tajwid. Faham itu tafsir atau tadabbur. Baru kita amalkan. Betul tak? Amalkan mesti faham dulu. Dalam Islam, mana kita patut dahulukan ilmu atau amal? Ilmu dulu. Malahan dimasukkannya was-was dan keraguan ke dalam hati manusia, antaranya
Bagaimana kamu akan mempelajarinya sedangkan kamu tidak mengetahui bahasa Arab? Oh, dia akan kata begitu. Kamu tidak tahu nahu saraf. Kamu tidak tahu asbabun nuzulnya. Bahasa Arab adalah bahasa yang paling susah di dunia. Semua ini boleh tak dikatakan was-was syaitan? Was-was maknanya bisikan. Membuat akhirnya orang jadi malas. Dan bermacam-macam lagi godaan dan was-was dimasukkan ke dalam hati kita sehingga kita keberatan mempelajarinya dan akhirnya kita berada di dalam cengkamannya. Wal'iyadzubillah. Padahal Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan berkali-kali tentang betapa mudahnya memahami Al-Quran dan mengamalkannya. Antara lain firman Allah menyebut bahawa Quran ini tidak payah. Tolong ikuti Taha ayat 2. Ma anzalna alaikal Qur'ana litashqa. Kami tidak menurunkan Al-Quran ini kepadamu agar kamu menjadi susah. Tidak. Malah sebaliknya, bukan menyusahkan. Betul tak? Penurunan Quran sebenarnya menolong kita. Betul tak? Ustaz selalu buat contoh. Mana-mana barangan elektronik, ketika dipasarkan mesti ada buku panduan dari kilang. Manual. Kita sebagai pengguna tak boleh mempertikaikan apa yang kilang buat, sebab dia yang buat, dia lebih tahu. Ikut saja, dan bila ikut, barangan tersebut akan selamat. Betul tak? Dan kita manusia, betul tak made by Allah? Lalu Allah turunkan kitab dari langit untuk jadi panduan. Kita kata, Quran tak betul, Quran susah, Quran. Nah. Itu sebabnya manusia yang apabila tinggalkan panduan dari Allah, Quran dan sunnah Rasul, dia akan sesat. Apa sebab? Dia akan binasa. Apa sebab? Samalah dia beli Samsung, kemudian dia operate dengan buku panduan Nokia. Sama tak? Maksud Ustaz, sama persamaan itu. Akan binasa. Dia punya handphonenya akan binasa. Sebab bukan Nokia yang buat. Boleh faham maksud saya? Senang memahaminya. Baiklah hadirin dan hadirat sekalian, hasrat syaitan demikian tidak perlulah kita herankan, karena dia sememangnya musuh kita yang abadi sejak zaman datuk kita Adam alaihi salam. Dia senantiasa berusaha ingin menyesatkan dan menjauhkan kita daripada kehendak Allah al-haq. Malahan makna syaitan, tolong ikuti, ba'idun anil haq, jauh dari kebenaran. Itu makna syaitan. Kalau Ustaz sebut dengan lebih detail, syaitan diambil dari akar kata syaitana, shintanun, yang maknanya ba'uda. Ba'uda maknanya jauh. Oleh sebab itu ulama akidah menamakan syaitan, dinamakan syaitan karena makna syaitan ba'idun anil haq, segala yang berusaha menjauhkan kita dari kebenaran. Okey, kalau itu definisi syaitan ba'idun anil haq, pihak yang ingin menjauhkan kita dari al-haq, kebenaran. Kebenaran pula dari mana? Allah. Dari mana kita tahu kebenaran dari Allah? Antara lain 147 Al-Baqarah. Ayat 147 Al-Baqarah, tolong ikuti. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran adalah segala yang datang dari Tuhanmu. Oleh sebab itu, janganlah kamu ragu-ragu lagi.
Jadi berdasarkan ayat 147 Al-Baqarah, Allah sebut Al-Haqqu datangnya dari mana? Allah. Jangan ragu-ragu. Perintah salat 5 kali sehari semalam, boleh tak dikatakan Al-Haq? Boleh tak? Sebab arahan itu dari Allah. Syaitan mati-matian agar kita jangan salat. Itu makna menjauhkan. Arahan agar menutup aurat ketika bergaul dengan khalayak ramai, betul tak itu Al-Haq? Syaitan mati-matian menghalang kita jangan menutup aurat. Larangan berzina, berjudi, minum arak, rasuah, betul tak larangan itu Al-Haq? Syaitan mati-matian menghasung kita, menyuruh kita agar melanggar larangan Allah. Itu sebabnya ibu-ibu dan bapa sekalian, kita kena faham. Apa dia Ustaz? Untuk jadi insan yang bebas dari kerugian, tidak cukup iman saja, tak cukup amal saleh saja, tapi mesti diikuti watawasau bil haq. Apa makna? Watawasau bil haq. Berpesan-pesan dengan al-haq. Boleh tak dengan kata lain dakwah? Oleh sebab itu, mana-mana pendakwah yang ingin mendakwah, gunakan akal saja. Satu ayat Quran tak dibawa, hadis Nabi tak bawa, lebih baik jangan dengarlah. Itu bukan namanya watawasau bil haq. Itu namanya watawasau bil aql. Berpesan-pesan dengan akal. Betul tak? Itu sebabnya mana-mana pendakwah lebih-lebih lagi bercakap tentang akidah, tentang fiqh, tentang akhlak Islam, dia mesti referensinya, rujukannya Quran dan Sunnah. Betul tak Quran dan Sunnah itu al-haq? Cuma bila kita menyampaikan al-haq, kadang-kadang bertembung dengan tradisi nenek moyang. Orang tak suka. Di sana perlu kesabaran. Betul tak? Watawasau bis sabri. Ingat selalu, mengapa watawasau bil haq? Maknanya Allah suruh kita berpesan atas dasar kehendak Allah dan kehendak Rasul. Nah, kita teruskan dengan penjelasan berikut. Apa makna syaitan tadi? Ba'idun anil haq. Atas dasar inilah kita diperintahkan oleh Allah agar memohon perlindungan kepadanya dari gangguan syaitan. Apabila kita membaca Al-Quran, hendaklah kita memohon perlindungan kepadanya supaya bacaan kita jangan tersalah, agar syaitan jangan menghalang kita dari memahami isi kandungannya dan berazam untuk melaksanakannya dalam kehidupan seharian kita. Allah berfirman, tolong ikuti, wa imma yanzaghannaka minasyaitani nazghun fasta'iz billah innahu sami'un alim. Dan jika kamu ditimpa suatu godaan syaitan, maka berlindunglah kepada Allah. Sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Nah, ayat ini menguatkan lagi. Sedangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang maksum, tidak berdosa, itu pun diperintahkan oleh Allah agar isti'azah sebelum qiraah. Maka lebih lagilah kita sebagai umatnya yang senantiasa bergelumang dosa. Betul tak? Ayat ini ni pada asalnya, apabila kamu ditimpa suatu godaan syaitan. Mu di sini asalnya siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang walaupun beliau ada qarin, masih ingat? Apa makna qarin? Syaitan pengiring. Sebab Nabi pernah suatu hari membuat kenyataan, setiap manusia ada qarin, syaitan pengiring. Aisyah bertanya, apakah Tuhan juga ada ya Rasulullah? Aku juga ada qarin, cuma berkat rahmat Allah, qarinku telah memeluk Islam dan dia tidak suruh aku kecuali yang baik-baik belaka. Itu sebabnya baginda maksum.
pun disuruh oleh Allah. Jika syaitan ganggu, mintalah perlindungan pada Allah. Bermakna umatnya yang syaitannya semuanya kafir. Yang masuk Islam hanya qarin Nabi. Betul tak lebih utama untuk baca isti'azah sebelum membaca Quran? Cuma sebagai tambahan adalah amalan para sahabat. Bila memulai baca Quran, a'udzubillah diikuti dengan bismillahirrahmanirrahim. Bila Quran itu dibaca dari awal surah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal laili idza saja. Mengapa ada tambahan bismillah? Karena awal surah. Kemudian bila selesai, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah. A'udzubillah tak payah lagi sebab dia permulaan sahaja. Tapi bila Al-Quran mula-mula dibaca, karena kita baca Quran secara berurutan, umpamanya baca Al-Fatihah, Al-Baqarah sampai ayat 100. Esok baca ayat 101. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, langsung ayat tanpa bismillah. Begitu amalan para sahabat. Itu sebabnya tadi kita baca a'udzubillah langsung ayat. Sebab ayat itu ayat 98. Yes, kecuali At-Taubah. At-Taubah tidak, Taubah atau Al-Bara'ah nama lainnya tidak ada bismillah. Sebab ayat-ayat awalnya mengandungi pemungkiran janji dari orang-orang kafir. Oleh sebab itu tidak perlu diawali dengan pengasih penyayang. Baik, kita teruskan dengan penjelasan ayat. Sesungguhnya syaitan itu tidak ada kekuasaannya atas orang-orang yang beriman dan bertawakal kepada Tuhannya. Di dalam ayat ini Allah menafikan sultan yang dimiliki oleh syaitan. Apa itu sultan? Sultan ada dua maknanya. Pertama, hujah, dalil, bukti. Dan yang kedua, sultan dengan makna kodrat atau kuasa menggoda manusia agar terjerumus ke lembah maksiat. Jadi sultan ini boleh dengan makna hujah, dalil, bukti. Boleh juga dengan makna power. Syaitan tidak ada power terhadap orang yang ada iman. Nah, di sinilah ibu-ibu, betul tak dalam Islam kita disuruh mantapkan iman dulu? Betul tak? Cara Rasulullah mengajar sahabatnya Islam bermula dengan ibadat atau akidah? Akidah. Ibadat pertama bermula sempena Isra' Mi'raj. Ia berlaku setelah 12 tahun Nabi jadi Rasul. Puasa zakat itu kemudian. Apa Nabi buat 12 tahun pertama? Mantapkan apa? Akidah. Ayat ini menguatkan lagi. Syaitan tidak ada kekuatan terhadap orang yang ada iman. Maknanya, untuk terhindar daripada gangguan syaitan, perlu tak kita senantiasa memantapkan iman? Iman. Maksud ayat di atas ialah Allah menyatakan bahawa sebenarnya syaitan tidak mempunyai sultan, hujah atau kuasa ke atas orang yang beriman dan bertawakal kepada Allah. Hakikat ini dijelaskan oleh Allah pada ayat-ayat lain, antaranya firman Allah Al-Hijr ayat 42, Inna ibadi laisa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka minal ghawin.
Sesungguhnya hamba-hambaku tidak ada kekuasaan bagimu terhadap mereka kecuali terhadap orang-orang yang mengikuti kamu. Itulah orang-orang yang sesat. Ghawin ini dari kata ghawa. Apa makna ghawa? Sesat. Coba tengok berkaitan dengan perkara ini, macam mana Nabi menginginkan kita punya iman yang mantap. Pada suatu hari Nabi SAW dengar sahabatnya berucap. Nabi dengar. Tolong ikuti ucapan sahabat yang Nabi dengar. Man yuti'illaha wa rasulahu faqad rasyad wa man ya'sihima faqad ghawa. Ghawin ini ghawa. Coba dengar terjemahan ucapan. Cuma nilai benar atau tidak. Siapa yang taat pada Allah dan Rasulnya, maka dia mendapat petunjuk, rasyad, mendapat bimbingan. Siapa yang mengingkari kedua-duanya, dia sesat. Betul atau tidak? Betul. Salah semua. Apa kata Nabi? Komen Nabi, ucapan itu. Bi'sal khatibu anta. Engkau adalah seburuk-buruk pempidato. Kamu seharusnya jangan gabungkan Allah dan Rasul dalam satu kata ganti. Qul, katakan olehmu, siapa yang berbuat ingkar terhadap Allah dan Rasul mesti disebut clear. Lihat, betul tak Rasul sangat mengutamakan faktor akidah? Sebab bila Allah dan Rasul bermakna kamu dah mensetarafkan Allah dengan Rasul, itu tak boleh dalam iman. Tak sempurna ghawin ni, Ustaz teringat itu. Nabi tegur sahabat tadi, sepintas selalu bagi kita macam tak apa-apa. Tapi bagi Nabi itu masalah. Menggabungkan Allah dengan Rasul dalam satu kata ganti, no, tak boleh. Tapi mesti disebut may yuti'illaha war rasul faqad rasyad wa may ya'sillaha war rasul, mesti clear. Jangan ya'sihima, siapa yang ingkar pada kedua-duanya, tak boleh. Betul tak Islam satu agama yang sangat-sangat melarang syirik. Sebab itu dah mensetarafkan Allah dengan Rasul. Di sinilah sebabnya mengapa ulama tidak suka dengan lirik berzanji, anta nurun fauqa nur. Engkau adalah cahaya mengatasi semua cahaya. Padahal Allah ceritakan dalam surat Nur tentang dirinya, Allahu nurun. Allah nur. Nabi Muhammad kita katakan nur di atas semua nur. Betul tak? Mungkin etikadnya taklah macam itu, tapi sebutan itu tak boleh. Bila kita tegur orang yang suka berzanji melenting, betul tak? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dan ayat lain lagi, yaitu surat Ibrahim ayat 22, wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'autukum fastajabtum li. Fala talumuni walumu anfusakum. Sekali-kali tidak ada kekuasaan bagiku terhadapmu.
melainkan sekedar aku menyeru kamu, lalu kamu mematuhi seruanku. Oleh sebab itu, janganlah kamu mencerca aku, akan tetapi cercalah dirimu sendiri. Ini kata-kata siapa? Itu syaitan. Ibu-ibu, kisah lengkapnya bermula dari ayat 20. Kalau ini ayat 22, Ustaz terjemahkan saja. Boleh? Di dalam neraka nanti, syaitan akan berdiri di atas mimbar api. Lalu dia berucap di atas mimbar api. Dalam apa ni? Syurga, neraka? Neraka. Dia berucap di atas mimbar api. Wahai sekalian penghuni neraka, Allah berjanji dan Allah tepati janjinya. Dan aku juga dulu di dunia berjanji, aku mungkiri janji. Tetapi wahai penghuni neraka, aku sebenarnya hanya merayu kamu, bukan memaksa kamu. Oleh sebab itu, hari ini jangan kamu cerca aku, tapi cercalah dirimu sendiri. Ayat ini tadi, dia latar belakangnya itu. Karena penduduk neraka coba tidak menyalahkan dia. Dia kata, aku hanya menghasung atau menganjurkan saja, bukan paksa pun. Si fulan, dedah aurat lah. Fulan, minum arak lah. Fulan, tak pernah syaitan bawa senjata, ayo minum arak. Tak. Dia hanya rayu saja. Aku hanya rayu, bukan paksa. Tapi kamu ikut. Oleh sebab itu hari ini, jangan kamu cerca aku. Cercalah dirimu sendiri. Padan muka. Yang padan muka Ustaz tambahlah. Dia tak pernah paksa pun. Dia hanya rayu saja. Betul tak? Betul tak? Kedudukannya salah kita, bukan salah dia. Dia cuba tak defend lah. Tapi sebenarnya dia pun berdosa. Dia memang confirm tempatnya neraka. Itu antara lain latar belakang surat Ibrahim ini. Okey, kita masuk ayat yang ke-100. Sesungguhnya kekuasaannya syaitan hanyalah atas orang-orang yang mengambilnya jadi pemimpin dan atas orang-orang yang mempersekutukannya dengan Allah. Setelah Allah Subhanahu wa taala menafikan sultan. Sultan, apa makna sultan tadi? Hujah, bukti, dalil, kuasa, power. Sebenarnya syaitan tak ada power. Sebentar lagi kita akan jumpa ayat muka surat 7. Tolong ikuti. Inna kaida syaitani kana dha'ifa. Sesungguhnya tipu daya syaitan adalah lemah. Kalau Allah kata tipu daya syaitan itu lemah, lalu ada manusia yang boleh digodanya, apa maknanya? Manusia lagi lemah. Lemah apanya? Lemah semangat ke? Penggunaan istilah orang kita, dia itu kemasukan syaitan karena lemah semangat. Tak betul. Yang betul tu lemah iman. Sebab syaitan tak boleh masuk pada orang yang beriman. Ayat menyebut. Betul tak semua kenyataan Allah benar belaka? Di sinilah mengapa iman perlu didahulukan. Syaitan tak ada power nak menggoda orang beriman. Oleh sebab itu, bila ada manusia dapat digoda oleh syaitan, kalau syaitan Allah kata tipu dayanya lemah, maknanya orang ini lagi lemah. Betul tak kita ni belajar macam ini, Quran dan Sunnah, untuk menguatkan iman? Ingat selalu kata-kata Abdullah bin Umar ibn Khattab. Masih ingat? Dia terletak pada permulaan buku 1 Akidah. Memang confirm lupa. Tolong ikuti apa kata Abdullah bin Umar. Ta'allamnal iman, summa ta'allamnal Quran, fazdadna imana.
Mula-mula kami belajar iman dari Rasul. Pakai percaya saja. Di kiri kananmu ada malaikat, nanti di akhirat di padang mahsyar amalmu akan ditimbang, di alam barzah kamu akan ditanya oleh Munkar wa Nakir. Betul tak maknanya iman? Setelah iman kami belajar Quran, dan dengan mempelajari Quran bertambah mantap iman kami. Apa sebab? Betul tak Quran ni bukti, hujah, dalil? Syaitan tak ada hujah, tak ada sultan kan, tak ada hujah, tak ada bukti, tak ada dalil. Oleh sebab itu, sungguh tepat firman Allah yang mengatakan bila Quran dibaca, iman bertambah. Ayat 2 dari surat Al-Anfal. Tolong ikuti. Innamal mu'minuna allazina Iza dzukirallah wajilat qulubuhum wa iza tuliyat alaihim ayatuh zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu ialah apabila disebut nama Allah padanya, gemetar hatinya. Gemetar maknanya takut. Dan apabila ayat-ayat kami dibacakan kepada mereka, bertambah-tambah iman mereka. Dan kepada Allah lah mereka bertawakal. Satu di antara 3 ciri-ciri mukmin hakiki, bila ayat Quran dibaca, bertambah iman mereka. Lagi-lagi bermasalah. Apa masalah Ustaz? Bila hanya belajar tajwid, tak faham. Betul tak? Karena tak faham dengan kandungan ayat, dia tidak menusuk ke hati. Betul tak? Paling-paling hanya rasa sajalah. Ya? Harap-harap saja. Allahu Akbar. Jadi, kita belajar Quran dan Sunnah ni, kita coba memahami, boleh tak dengan kata lain, untuk memantapkan iman, dan result, bila iman mantap, betul tak syaitan tak boleh dengan mudah goda kita? Sebab kita ada bukti. Itu sebabnya, Allahu Akbar. Itu sebabnya, kata Nabi dalam satu hadis, tolong ikuti, faqihun wahidun asyaddu 'ala syaitan min alfi 'abid. Satu orang yang faham agama lebih ditakuti syaitan daripada 1000 orang yang banyak beribadat tapi jahil. Satu dengan 1000. Yang satu ini faham agama, faqihun wahidun asyaddu 'ala syaitan. Dari 1000 orang yang banyak beribadat tapi jahil. Abdullah ibnu Abbas pernah menerangkan hadis ini dengan mengatakan, pada suatu hari, kata Abdullah ibnu Abbas, syaitan mengadu kepada iblis. Syaitan mengadu kepada iblis. Siapa iblis? Ketua syaitan. Apa kata syaitan? Untuk pengetahuan ya, manusia jenis makhluk, jin jenis makhluk, malaikat juga jenis. Jin ada baik, ada jahat. Yang syaitan ni baik jahat, yang jahat itu syaitan. Ketua syaitan iblis. Begitu kedudukannya. Sebab ada yang tanya, Ustaz baru ini SMS dari Indonesia, Ustaz, apa bezanya jin, iblis dan syaitan? Boleh faham kita? Dia, jin ini nama makhluk gaib
Tugasnya sama dengan insan. Yang baik ada yang jahat. Yang jahat ini panggil syaitan. Ketua yang jahat ini dipanggil iblis. Kata Ibnu Abbas, syaitan bertanya kepada iblis, "Ya Sayyidana, ya Sayyidana, wahai bos kami." Sesuai dengan Sayyid. Sayyid maknanya ketua, penghulu. Betul tak penghulu, ketua itu bos? Wahai leader kami, wahai pemimpin kami. Mengapa Tuan, bila ada anak cucu Adam meninggal dunia dan dia orang yang banyak beribadat, Tuan tak begitu sedih? Tetapi bila ada orang alim yang mati, anak cucu Adam meninggal dunia, alim dia dan mengamalkan ilmunya, Tuan sangat terbalik. Mengapa Tuan, bila anak cucu Adam yang banyak beribadat mati, Tuan tak begitu gembira? Gembira, bukan sedih. Tuhan tak begitu gembira orang yang banyak ibadat yang mati. Tapi bila orang alim dari anak cucu Adam yang meninggal dunia, Tuhan gembira sangat. Iblis tidak jawab, tapi ajak, "Halummu, jom, ikut aku." Lalu iblis bawa syaitan-syaitan itu kepada orang yang sedang beribadat. Iblis kata, tanya dia. Lalu syaitan pun berkata, "Ya abid, hei orang yang sedang beribadat, nuridu an nas'alakum syai'a, kami tidak tanya kamu sesuatu, boleh tak?" Orang yang sedang beribadat lalu jawab, "Is'alu ma syi'tum." Tanyalah apa yang kamu ingin tanya. Bunyi pertanyaan syaitan kepada orang yang sedang beribadat, "Mampu tak Allah memasukkan alam maya ini, bulan, bintang, matahari ke dalam telur ayam?" Langsung orang ibadat jawab, "Mustahil. Mana mungkin alam yang sebesar itu boleh masuk telur ayam?" Okey. Apa komen iblis yang menyaksikan dialog ini? Wahai para syaitan, dengan jawaban abid itu, kufur dia. Oleh sebab itu, banyak macam mana pun dia beribadat dengan jawaban itu, aku tak begitu gembira. Sebab dia lebih kurang kita saja. Kemudian, iblis bawa syaitan-syaitan pergi kepada orang alim, faqih. Diajukan pertanyaan yang sama, "Ya alim, ya faqih, mampukah Allah memasukkan alam maya ini ke dalam telur ayam?" Orang faqih alim ini jawab, "Kaifala, why not? Bukankah Allah telah berfirman, innama amruhu iza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun?" Sesungguhnya Allah apabila ingin menjadikan sesuatu, dia cukup jadi katakan kun fayakun, jadilah maka jadilah. Fa'alul lima yurid. Bukankah Allah telah berfirman, kata orang alim, Allah boleh berbuat apa saja yang dia mampu, apa yang saja yang dia sukai? Komen iblis, syaitan, coba lihat. Orang faqih, orang alim, bila kita cuba tidak sesatkan dia, ada saja dalilnya, ada saja hujahnya, ada saja. Ini yang kita maksudkan ini. Dia itu tidak ada sultan. Betul tak? Di antara sultan tadi maknanya hujah. Kita pula yang alim ada hujah. Quran cakap begini. Boleh faham maksud saya? Ini penjelasan dari Abdullah ibnu Abbas terhadap hadis Nabi, satu orang yang berilmu lebih ditakuti syaitan dari 1000 orang yang banyak beribadat tapi jahil. Oleh sebab itu ilmu perlu tak? Itu sebabnya syaitan musuh kita, musuh wajib kita lawan. Dan melawan musuh syaitan dengan apa? Dengan ilmu. Itu sebabnya dikatakan Umar
apabila lalu di suatu lorong, lalu syaitan datang dari depan, dia akan masuk junction lain. Tak mau jumpa Umar Ibn Khattab. Umar inilah yang disebut oleh Nabi, orang yang paling baik di antara kamu ialah orang yang paling terror ketika jahilnya, tetapi setelah dia memeluk Islam, dia juga jadi orang yang paling terror. Karena, jangan lupa sambungannya, karena dia dalami selok-belok agama. Inilah yang disebut oleh Nabi pada suatu hari ketika ditanya oleh sahabat, "Ya Rasulullah, man akramun nas? Siapa manusia yang paling mulia?" Nabi mula-mula jawab, "Atqahum," orang yang paling bertakwa. Sahabat kata, "Yang itu kami tahu ya Rasulullah." "Oh, yang kamu maksudkan manusia yang paling hebat di sisi Allah?" Jawaban Nabi yang kedua, dia adalah Nabi bin Nabi bin Nabi bin Nabi. Siapa dia? Yusuf. Hanya satu saja yang ada gelaran. Dia Nabi, bapaknya Nabi, atuknya Nabi, noyangnya Nabi. Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. "Oh, kalau itu kami tahu ya Rasulullah." "Oh, yang kamu maksudkan orang di kalangan kamu kah?" "Benar wahai Rasul." Lalu Nabi jawab, manusia yang paling mulia di sisi Allah ialah orang yang paling jahat dulu ketika jahilnya, kemudian dia jadi orang yang paling baik setelah dia memeluk Islam karena dia dalami selok-belok agama. Ada kata-kata selok-belok agama itu. Maksudnya siapa? Itu sebabnya Nabi pernah buat statement, orang pertama yang akan terima buku catatan amalan di padang mahsyar dari sebelah kanan adalah Umar Ibn Khattab. Bukan Abu Bakar. Di akhirat nanti kan yang terima buku catatan dari sebelah kanan, lambang yang akan masuk syurga. Sebelah kiri, yang akan masuk neraka. Orang pertama yang akan terima buku catatan sebelah kanan adalah Umar Ibn Khattab. Sampai beliau tanya, "Aina Abu Bakar?" "Di mana Abu Bakar?" Lalu dijawab, "Abu Bakar tidak jauh dari kamu." Tapi yang jelas menunjukkan dari satu sisi, betul tak Umar ada kelebihan tersendiri? Kita tak nafikan Abu Bakar punya kelebihan. Orang dewasa pertama memeluk Islam, orang yang mampu menemani Rasul ketika hijrah, orang pertama yang meyakini ketika Nabi balik dari Isra Mi'raj sehingga mendapat gelaran As-Siddiq, dan bapa mertua dari isteri yang paling dikasihi, Aisyah radhiyallahu anha. Itu Abu Bakar punya kelebihan. Tapi tidak dinafikan Umar juga ada kelebihan. Karena apa? Dia dalami selok-belok agama. Mudah-mudahan kita boleh ikuti jejak langkah Umar, sehingga syaitan tak boleh dengan senang mengganggu kita karena keilmuannya. Okey, kita teruskan. Setelah Allah Subhanahu wa taala menafikan sultan syaitan ke atas hamba-hamba yang beriman dan bertawakal kepadanya, maka di sini Allah menjelaskan pula bahawa ada juga di kalangan manusia yang dapat dikuasai oleh syaitan. Mereka adalah dari golongan yang menjadikan syaitan sebagai pemimpin dan pelindung mereka. Boleh tak dikategori seseorang menjadikan syaitan sebagai pemimpin? Setiap godaan syaitan dia ikut? Betul tak? Bila setiap rayuan syaitan dia ikut, setiap rayuan syaitan dia ikut. Boleh tak dengan kata lain dia telah jadikan syaitan sebagai leadernya? Dia sebagai follower. Boleh tak Ustaz kita kata dukun-dukun yang macam bincang ni boleh kumpul di sana? Nah, bila itu yang ditanya, Pak, dukun-dukun yang pakai black magic ini dia adalah syaitan. Kalau ditanya jawapan itu shortcut jawapannya. Terima kasih pertanyaannya, Pak. Mengingatkan Ustaz nak bagi syaitan terbagi dua. Syaitan jin dan syaitan insan. Ayat 82 dari surat Al-An'am. Kalau tak 82, 112. Ya rasanya 112. Al-An'am. Tolong ikuti. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa
syayatinal insi wal jinni. Demikianlah kami jadikan bagi tiap-tiap nabi ada musuh. Betul ke 112? 112. Demikianlah kami jadikan bagi tiap-tiap nabi ada musuh. Lalu Allah explain musuh nabi itu. Syayatinal insi wal jinni, yang terdiri daripada syaitan insan dan syaitan jin. Malah sebelum kita tahu ayat 112 Al-An'am ini, kita dah tahu lama sejak kecil lagi. Penghujung surat An-Nas. Betul tak? Min syarril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Dari syaitan jin dan syaitan manusia. Ya. Kita macam mana manusia itu dikatakan syaitan? Jangan lupa makna asal syaitan tadi apa? Ba'idun anil haq. Segala yang ingin menjauhkan kita dari kebenaran, syaitanlah itu. Minta maaf ya, kalau Ustaz buat contoh. Sejak gadis kita tutup aurat, dah kahwin, suami kata, jangan tutup aurat. Malu aku dengan kawan-kawan yang sama-sama balik dari overseas. Kampungan. Syaitan itu confirm. Maaf, suami itu confirm syaitan, insan. Allah suruh tutup aurat. Suami, insan, tapi melarang tutup aurat. Kita tidak salat. Kalau salat sunat, okey jugalah kalau dilarang. Kerja isteri salat tahajud saja. Tak mau tidur bersama dia, lalu dia larang, masih boleh. Tapi bila salat yang 5, kita pula sedang tidak uzur, dilarang salat zuhur, asar, syaitan suami macam itu. Begitu juga suami, ketika bujang tak pernah tinggal salat subuh berjamaah. Tapi bila kahwin, kedengaran azan subuh, suami pun mau pergi ke masjid. Apa kata isteri? Tak payahlah bang, kita kan pengantin baru. Itu syaitan baru. Ibu-ibu, tidak contoh saja. Mungkin itu tak terjadi. Bolehkah manusia dikatakan juga syaitan? Kita kena balik makna syaitan. Betul tak? Kedengaran azan, kita tidak ke surau atau tidak salat. Kawan kita, tak payahlah, jom kita pergi ke sana. Jom kita pergi ke sana, akhirnya kita tidak salat. Boleh tak kawan kita itu juga adalah syaitan? Itu namanya syaitan insan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebenarnya pada prinsipnya Allah Subhanahu Wa Taala tidaklah memberi kuasa menyesatkan itu kepada syaitan. Tetapi mereka sendirilah yang menyesatkan diri mereka sendiri dan bersedia masuk ke dalam kelompoknya. Sebenarnya syaitan tidak boleh memaksa mereka agar sesat. Syaitan boleh tak memaksa manusia agar sesat? Tak boleh. Karena Allah telah berfirman, ayat yang kita baca tadi, tolong ikuti, An-Nisa 76, Inna kaida syaitani kana dha'ifa. Sesungguhnya tipu daya syaitan itu adalah lemah. Tipu daya syaitan sangat lemah, maksudnya sangat mudah dikalahkan dan dimusnahkan sekiranya kita benar-benar memiliki iman yang mantap dan tawakal yang bulat terhadap Allah. Lihat An-Nahl ayat 99 tadi. Kan ayat 99 mengatakan syaitan tidak ada sultan, power terhadap orang-orang yang beriman. Betul tak? Jadi, cara untuk menolak syaitan ini, mantapkan iman.
Jadi kesimpulannya, penguasaan syaitan terhadap diri seseorang adalah kesan dari sikap dan usaha orang itu sendiri, bukan karena kuasa mutlak yang dimiliki oleh syaitan. Nah, bila ditanya pula, mengapa Ustaz kita mesti minta perlindungan kepada Allah dari gangguan syaitan? Mengapa kepada Allah? Allah saja yang dapat menundukkannya. Ustaz ingin bawa pandangan Imam Ibnul Qayyim. Cantik. Dia logik sangat. Mengapa a'udzubillahi minasyaitanir rajim? Aku berlindung pada Allah dari syaitan yang direjam. Kata beliau, mengapa pada Allah? Syaitan nampak kita, kita tak nampak syaitan. Kita tak nampak syaitan, syaitan nampak kita. Lalu kita minta protection daripada yang nampak syaitan. Syaitan tak nampak dia. Siapa? Allah saja. Untuk apa minta perlindungan pada bomo? Syaitan nampak bomo, bomo tak nampak syaitan. Syaitan boleh tempeleng bomo suka-suka hati. Kan maknanya lemah sangat kita meminta protection daripada bomo. Nah, di situ dia punya falsafah mengapa a'udzubillah. Nak minta pada sesama syaitan pun dia sesama nampak. Nak minta sesama malaikat pun mereka sama-sama makhluk gaib. Yang dia tidak boleh nampak hanya Allah sahaja. Boleh tak dengan kata lain, syaitan boleh buat Allah boleh buat syaitan suka-suka hati? Allah boleh hancur syaitan bila-bila masa? Dan syaitan, betul tak, tidak boleh buat apa-apa terhadap Allah. Jadi tepat tak bila kita memohon perlindungan hanya pada Allah? Yes, itu dia falsafah a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyatakan selain sebab syaitan dapat menguasai manusia karena mereka mentaatinya atau menjadikannya sebagai pelindung atau pemimpin, Allah juga menyebut sebab lain, iaitu mereka mempersekutukan Allah dengan syaitan dalam peribadatan mereka. Maknanya orang yang terlibat dengan syirik, betul tak, mereka sangat mudah dikuasai oleh syaitan. Syaitan menyuruh agar mereka menyembah berhala, matahari, bulan, bintang, malaikat, nabi-nabi dan terlalu memuja orang-orang saleh. Syaitan suruh, mereka ikut. Orang tersebut sebenarnya boleh tak dikatakan under control syaitan? Dia dapat dikuasai oleh syaitan. Beribadat atau menyembah kepada makhluk tidak semestinya dalam bentuk rukuk dan sujud kepada mereka. Boleh faham tak? Beribadat kepada makhluk tidak bermakna atau tidak semestinya membawa makna rukuk dan sujud pada makhluk itu, tetapi boleh jadi dalam bentuk berdoa kepada mereka, memohon perlindungan dari mereka, menyembelih dan nazar kepada mereka, bersumpah atas nama mereka, mengagung-agungkan secara keterlaluan kepada mereka, takut kepada mereka dan lain-lain, semua termasuk ke dalam ibadat. Ustaz ingin ingatkan balik buku 1 Akidah. Ibadat terbagi berapa? 3 atau 4? 4 boleh, 5 boleh. Ibadat lidah, ibadat badan, ibadat harta, ibadat hati, dan ibadat gabungan harta dan badan. Ibadat hati termasuk tak ikhlas, cinta, takut, tawakal, sabar? Yes. Karena itu termasuk ibadat hati, dan ibadat boleh tak ditujukan kepada selain Allah. Oleh sebab itu, bila kita takut bukan pada Allah, dia boleh membawa kepada syirik. Cuma supaya jangan confuse, takut terbagi 2. Ada namanya takut adat. Takut adat ni dibolehkan. Apa makna adat? Kebiasaan. Takut
perbetulkan elektrik sendiri. Sebab elektrik biasanya kejutan. Takut mendekati harimau, biasanya harimau menerkam. Takut memegang ular, biasanya ular mematuk. Takut macam itu namanya takut adat, dan takut adat tidak merosakkan akidah. Takut mana yang merosakkan akidah? Takut khurafat. Takut meneruskan perjalanan bila di depan pintu bersin. Orang tua-tua kata bila bersin sebelum berangkat ini tanda kita akan aksiden. Tak jadi. Dah syirik dah. Takut ketika mendapat giliran interview, giliran turn 13. 13 angka sial. Itu semua namanya takut adat ke khurafat. Khurafat. Takut bila sedang hamil lalu dapat berita dari suami dia dah bunuh monyet. Lalu dihubung kaitkan anaknya nanti akan kenang, akan berbulu macam monyet. Itu takut khurafat. Boleh faham? Supaya adil, kita tidak kata semua takut. Kata suami, yang itu gate di pagar kita belum kunci tu. Jam itu jam 3 pagi. Keluarlah. Alah, takutlah bang. Takut itu takut adat. Dia tidak rosak sebab takut orang nanti akan menganiaya dia, orang akan bunuh dia, orang akan curi. Betul tak? Takut macam itu tak mengapa. Itu okey. Tapi takut yang tadi, termasuk keenam. Baik. Ada namanya ibadat badan seperti salat, ada ibadat lisan seperti zikir, doa, termasuk tak wirid. Ada namanya ibadat harta seperti zakat, dan ada ibadat gabungan harta dan badan seperti haji dan umrah. Oleh sebab itu, bila takut ni salah satu ibadat hati, tak boleh kita tujukan kepada selain Allah. Itu maksudnya. Okey. Malahan kita ingin halusi, malahan jika kita ingin halusi makna ibadat, sebenarnya ibadat mempunyai makna patuh dan taat. Coba perhatikan ayat ini. Alam a'ad ilaikum ya bani Adam. Allah ta'budu syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin. Bukankah aku telah memerintahkan kepadamu, hai Bani Adam, supaya kamu tidak beribadat atau menyembah syaitan? Sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang nyata bagimu. Hadirin dan hadirat, minta maaf kalau Ustaz tanya, pernah tak sembah syaitan? Tak berani jawab. Bila ada yang jawab, tak pernah Ustaz, bohong. Itu yang Ustaz maksudkan ibadat bukan bermakna rukuk dan sujud. Tak. Ikut saja dan ibadatlah. Patuh saja ibadatlah. Macam itu maksudnya. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala kata, mengapa syaitan tu tidak boleh kamu sembah, ikut, patuhi? Mengapa? Allah sebut sebabnya. Innahu lakum aduwwum mubin. Dia itu bagimu musuh yang nyata. Mengapa tahu musuh tapi mau ikut? Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala beri satu saja alternatif. Siapa yang kita patut ibadat, patuh, ikut, tolong ikuti. Wa ani'buduni hadza siratum mustaqim. Dan hendaklah kamu menyembahku, inilah jalan yang lurus. Jadi larangan beribadat kepada syaitan di dalam ayat di atas bukan hanya terbatas agar kita jangan rukuk dan sujud kepadanya, tetapi lebih luas, yaitu agar kita jangan mematuhi godaan dan ajakannya. Lalu kepada siapa kita mesti beribadat?
Ayat berikutnya menjelaskan wa ani'buduni hadza, maksudnya kita hanya beribadat kepada siapa? Dan bila kita beribadat pada Allah bermakna kita akan mendapat jalan yang lurus. Ini dia. Dan jalan siapa lagi yang dikatakan bila kita ikut jalan yang lurus? Selain jalan Rasul. Tolong ikuti surah yang sama. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Sesungguhnya engkau adalah Rasul yang sebenar-benar Rasul, wahai Muhammad, pembawa jalan yang lurus. Ini menguatkan lagi mukaddimah kita tadi. Betul tak? Saban hari doa yang kita pohonkan paling banyak, tunjuki kami jalan yang lurus. Dan mana dia jalan yang lurus? Jalan siapa? Jalan Allah ayat 61 Yasin. Jalan Rasul ayat 4 surat Yasin. Oleh sebab itu bila ditanya, dari mana kamu tahu jalan lurus itu jalan Allah dan jalan Rasul? Jangan jawab Abdullah Yasin cakap. Tapi jawablah surat Yasin cakap. Betul tak? Abdullah Yasin cakap boleh dipertikaikan. Bila menafikan apa yang surat Yasin cakap, boleh murtad. Betul tak, Kak? Allah cakap, wa ani'buduni haza siratum mustaqim. Sembahlah aku, ikutlah aku, taatilah aku, buat suruhan aku, jauhi larangan aku. Boleh tak? Taat maknanya buat suruhan, jauhi larangan. Inilah jalan yang lurus. Ayat 3 dan 4 pula, engkau adalah Rasul sebenar-benar Rasul, pembawa jalan yang lurus. Maknanya bila kita ikut jalan Rasul, ikut sunnahnya, betul tak menghala ke arah jalan yang lurus? Oleh sebab itu bila ada orang tanya, dari mana dalilmu mengatakan jalan lurus itu jalan Allah dan jalan Rasul? Surat Yasin yang cakap. Inilah akibat. Yasin dibaca setiap malam Jumaat tapi tak faham. Akhirnya, betul tak? Kita banyak cakap. Itu sebabnya Ustaz tengok, biarlah dari sekian banyak topik ini dulu. Boleh tak termasuk perkara asas? Hadirin dan hadirat, okey, kita sampai kepada kesimpulan. Kesimpulan pertama, kita dianjurkan agar membaca isti'azah sebelum membaca Al-Quran, agar kita tidak diganggu oleh syaitan. Kita disuruh baca apa? Isti'azah sebelum membaca Al-Quran. Tapi ingat ya, pada permulaan sahaja. Bila kita sambung nanti tak payah. Cuma bagus juga Ustaz sebut di sini, dari sudut fiqh, ulama berbeza pendapat. Apakah a'udzubillah pada permulaan Al-Fatihah dibaca pada setiap rakaat? Ada dua pandangan. Pandangan ini ni tergantung mereka melihat apakah bacaan dalam salat 4 rakaat ke 3 rakaat ke 2 rakaat sebagai satu bacaan atau setiap rakaat bacaan berasingan. Boleh faham tak? Itu dia sababul ikhtilaf, sebab mengapa berbeza. Yang memandang salat sekian rakaat satu bacaan, perlu baca a'udzubillah pada rakaat pertama saja sebelum Al-Fatihah. Rakaat kedua cukup bismillah langsung. Boleh faham? Bagi yang memandang setiap rakaat bacaan berasingan, mereka baca a'udzubillah setiap rakaat. Boleh faham tak? Yes. Yang asing terus yang asing, yang memandang berasing apa? Oh, berasingan. Kita tadi Pak dah kata a'udzubillah hendaklah dibaca setiap memulai baca Quran. Nah, rakaat pertama ada Quran dibaca, Al-Fatihah. Rakaat kedua juga Al-Quran dibaca. Bila setiap rakaat dianggap bacaan berasingan, rakaat pertama berasingan dengan bacaan rakaat kedua, berasingan dengan rakaat ketiga, bagi yang beranggapan berasingan setiap rakaat, a'udzubillah dibaca setiap rakaat. Bila yang memandang semua rakaat dalam Al-Fatihah satu bacaan, dia hanya baca pada permulaan saja rakaat pertama. Bermakna rakaat kedua hanya mengikut saja. Boleh faham? Ya.
Yang kedua tu yang mana berasingan. Kenapa yang mana berasingan? Yang mana Setiap rakaat ada bacaan. Yang mengatakan berasingan maknanya setiap rakaat itu selesailah bacaan itu. Rakaat kedua maknanya kita memulai balik. Oleh sebab itu bila memulai balik membaca Al-Fatihah, hendaklah diawali balik dengan a'udzubillah. Dia faham tak ya? Bagi yang melihat satu bacaan cukup sekali sahaja. Jadi oleh sebab itu bila ada di sebelah kita yang baca a'udzubillah lagi pada rakaat kedua, ketiga, tak payah marahlah, tak payah bertengkar. Sebab dia pemahaman, masalah pemahaman. Ini dah berlaku di kalangan ulama zaman silam lagi. Boleh tak Ustaz katakan itu perbezaan bukan asasi? Yes. Para ulama berbeza pendapat tentang hukum membaca isti'azah sebelum qiraat. Ada yang berpendapat hukumnya wajib. Ini berdasarkan zahir ayat. Karena menurut mereka setiap suruhan hukum asalnya adalah wajib. Tetapi dalam hal ini, jumlah atau jumhurul ulama atau majoriti ulama berpendapat hukumnya hanya sunat. Jadi yang lebih kuat itu a'udzubillah sunat. Yang kedua, cara untuk melindungi diri daripada gangguan syaitan ialah dengan memurnikan keimanan kita kepada Allah dan berserah diri atau tawakal kepadanya sahaja. Jadi cara untuk kita melindungi dari gangguan syaitan, apa yang kita patut mantapkan dulu? Iman. Iman. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika mengirim Muaz bin Jabal untuk jadi gubernur Yaman, apa kata Nabi? Wahai Muaz, sesampainya di Yaman nanti, kamu akan jumpa ahli kitab Nasrani. Mula-mula dakwahmu, suruh mereka bersyahadat tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Dan mereka bila dah mengucap 2 kalimah syahadat, suruh mereka salat. Bila mereka dah salat, baru ketiga, suruh mereka yang kaya keluarkan zakat untuk orang miskin. Ini menguatkan lagi yang kita tadi sebut, pembelajaran Islam yang ditanamkan oleh Nabi di dada para sahabat apa dulu? Akidah dulu, bukan salat. Betul tak? Tadi kita dah sebut, salat turun melalui sempena peristiwa Isra' Mi'raj. Itu berlaku setelah 12 tahun Nabi jadi Rasul. 12 tahun pertama, betul tak? Itu Nabi memantapkan iman. Karena itu yang akan mampu melawan syaitan. Iman mampu melawan syaitan. Seperti yang kita sebutkan tadi. Itu sebabnya, ibu-ibu, jika ada non-Muslim yang cuba hendak memeluk Islam, berhasrat ingin memeluk Islam, jangan sebut-sebut dulu masalah makan, minum, masalah pakaian, hatta ibadat pun. Biar itu jadi second. First one adalah akidah dulu. Betul tak? Macam yang Nabi sebut. Orang-orang kita kadang-kadang dia suruh salat dululah. Dan yang paling berbahaya suruh potong dulu. Akhirnya kawan tu tak jadi masuk Islam. Allahu Akbar. Biarlah itu yang ke-10, ke-11. Subhanallah. Malah kadang-kadang ada yang tidak masuk Islam, dia suruh delay, belajar dulu. Apalah salah ucap dulu? Betul tak kah? Andai kata disuruh belajar, dia belum mengucap, kita bimbang kalau dia tukar fikiran atau dia accident mati, dia belum mengucap. Allahu Akbar. Kalau Ustaz boleh katakan banyak akhir zaman ini, approach kita mengislamkan orang salah dengan cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sepatutnya apa dulu? Akidah dulu, masuk iman dulu. Imanlah yang dapat menghalang seseorang daripada digoda oleh syaitan. Yang ketiga, sangatlah tepat kalau kita berlindung kepada Allah dari gangguan syaitan, sebab syaitan adalah makhluk halus. Dia boleh melihat kita sedangkan kita tidak dapat melihatnya.
Oleh itu, kalau kita berlindung kepada Allah daripada gangguannya, Allah boleh melihat syaitan, sedangkan syaitan tidak boleh melihat Allah. Kalaulah kita benar-benar menyadari hakikat ini, mengapa kita mesti memohon kepada selain Allah? Dan di sinilah rahasianya, mengapa syaitan sangat suka menganjurkan manusia agar berbuat syirik. Seperti sihir, tilik tenung, memakai tangkal, memakai susuk, jampi yang mengandung unsur-unsur khurafat, puja pantai, puja semangat padi dan lain-lain. Sedangkan bila ditinjau dari sudut lain pula, itu semua adalah amalan yang paling dimurkai oleh Allah. Betul tak? Nah, hadirin dan hadirat, kita ada beberapa minit lagi. Kalau ada yang ingin tanya, silakan. Ustaz, sekadar komen tentang Saidina Umar tadi. Ya. Ada ulama apabila dia komen tentang Syiah bila dia pergi Madinah, dia tak lalu babu Umar. Okey. Jadi ulama tu kata hebat Umar, masa hidupnya syaitan pun lari, dia dah mati pun lari juga lagi. Tolong ulang tadi. Mereka orang Syiah Dia tak masuk babu Umar, tak masuk bab Umar. babu Babu Umar. Umar. Jadi dia kata hebat Umar, masa hidupnya syaitan pun lari, Okey. dia dah mati pun lari juga lagi. Dia dah mati, lari. Apa maksudnya lari? Yalah Syiah tu tadi, Syaitan juga lari. Syiah tak lalu babu Umar. Ya. Ya betul. Maknanya Syiah ni sama dengan syaitan. Macam tu. Ya kah? Tagut. Ya, tagut. Syaitan. Pelindung orang-orang beriman. Bagus tak? Terima kasih di atas pertanyaannya. Ayat 257 Al-Baqarah. Tolong ikuti. Allah waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Allah adalah pelindung orang-orang beriman, mengeluarkan mereka dari gelap kepada cahaya, dari kafir kepada Islam atau dari syirik kepada tauhid. Itu maksudnya. Tolong ikuti. Walladzina kafaru awliya'uhumut taghut yukhrijunahum minan nuri ila zulumat. Sedangkan orang-orang kafir pula, pemimpin mereka adalah taghut yang mengeluarkan mereka dari terang kepada gelap. Umar ibn Khattab ditanya, "Ya Amiral Mu'minin, ma huwa taghut?" Apa itu taghut? At-taghutu huwa syaitan. Apa yang Pak Nik tadi sebut, Umar ini sangat dibenci oleh orang Syiah. Sampai orang Syiah kata, apa kata orang Syiah kata? Tidaklah gandengan Abu Bakar dan Umar kecuali sama betul seperti gandengan Fir'aun dan Haman. Abu Bakar disamakan dengan Fir'aun, dan orang kuat Fir'aun kan Haman. Haman itu sama dengan Umar. Mereka sangat benci. Sebab mereka tuduh Abu Bakar, Umar termasuk Osman perampas hak Ali. Sebab yang mereka sanjungkan hanya Ali. Ingat ibu-ibu dan bapak sekalian, hari ini sudah ada Persatuan Syiah Melayu. Banyak berkembang di Kelang. Betul tak? Kita tengok di dalam macam mana mereka ya Hussein, salatnya begini-begini. Mereka cukup berani menentang penguasa-penguasa. Maknanya mencabar. Bila ditanya, mengapa orang Melayu selama ini yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah boleh terikut-ikut kepada Syiah? Jawabnya, yang terikut-ikut Syiah itu karena jahil. Mendakwa saja Ahlus Sunnah wal Jamaah tapi tak ada ilmu tentang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Betul tak? Referen utama Ahlus Sunnah wal Jamaah Quran dan Sunnah. Bila kita tak faham ini, memang kita susah. Apalagi orang Syiah terkenal suka berdebat, pandai berputar belit. Kita dah belajar tentang Syiah, kan ada 12 dia punya prinsip.
Satu di antaranya taqiyah, berpura-pura. 9/10 dari ajaran Syiah adalah taqiyah. Dengan kata lain, munafik. Yang lain lagi, ismatul a'immah, beranggapan imam-imam mereka yang 12 semuanya maksum. Sehingga Khumaini pernah berkata, inna min daruriyati mazhabina anna li'a'immatina maqaman lam yablughu malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Kata Khumaini, imam-imam kami yang 12 keturunan Sayyidina Ali telah sampai ke suatu martabat, yang martabat itu tidak boleh dicapai oleh malaikat dan rasul-rasul yang diutus Tuhan. Tak boleh capai dah. Maknanya betul tak imam lebih tinggi dari rasul dan malaikat? Rosak tak akidah? Ini belum lagi bercakap dengan muta'ah, kahwin kontrak. Kata hadis Syiah, siapa yang kahwin kontrak muta'ah 1 kali, dia sederajat dengan Sayyidina Hasan di akhirat nanti. Siapa yang muta'ah 2 kali sama dengan Hussein. Siapa yang muta'ah 3 kali sama dengan Sayyidina Ali. Siapa muta'ah yang keempat kali, yang 4 kali, dia sederajat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita pula mengatakan kahwin muta'ah ini kahwin yang tak sah. Mengapa sah? Nabi bersabda, la nikaha illa biwaliyin wa syahidai adlin. Tidak sah nikah kecuali dengan wali dan 2 saksi. Nikah muta'ah tak perlu wali, tak perlu saksi. Lihat, bercanggah tak? Bila kita banyak ilmu Ahlus Sunnah, confirm kita tak akan boleh terima Syiah. Tapi hanya mengaku di mulut Ahlus Sunnah tapi tak faham. Ibu-ibu, inilah di antara matlamat pengajian kita adakan. Betul tak? Dedah, pencerahan, tambah ilmu. Okey, Pak Nik. Di WhatsApp pun ada mesej panjang Ustaz tentang ketika kewafatan Rasulullah. Cuma diganti situ bukan di dada Aisyah tapi di dada Fatimah. Jadi saya rasa itu ada unsur-unsur dia. Itu penyelewengan, bukan di dada Aisyah tapi Fatimah. Orang-orang kita tak perasan tu, dia main tekan je. Sama kalau Ustaz boleh buat perumpamaan. Penyelewengan yang dibuat oleh Nasrani Kristian Indonesia di dalam Bible bahasa Indonesia, dari titisan darah sembelihan Ibrahim terhadap anaknya Ishak lah akhirnya muncul Rasul akhir zaman. Disebut Ishak, bukan Ismail. Karena apa? Bila Ismail akan sampai pada Muhammad, bila Ishak pada Isa. Penyelewengan. Sama, exactly. Lihat, betul tak hanya dengan ilmu saja kita boleh menilai? Misalnya aku ada seorang profesor pemajaran, dia tanya saya, dia orang imam family kita kan selalu makbul. Jadi macam perang, masa perang dengan Iraq dulu, itu pun mereka banyak yang jatuh kerana doa dia. Bila dikatakan alasan Syiah itu betul kerana doa Khumaini makbul, kita hendaklah percaya bomo, sebab banyak dengan pertolongan bomo makbul juga. Makbul bukan, ibu-ibu, kita datang kepada tukang tilik, tukang tenung atau tukang sihir on the spot, maknanya menjadi kenyataan apa yang kita minta itu dapat. Kita pula berdoa bertahun-tahun tak dapat-dapat. Apakah kita tinggalkan doa pergi bomo? Tak. Sebab doa itu sendiri, dia ada 3 makna. Setiap orang berdoa, Allah pasti kabulkan. Cuma pengkabulan itu ada 3 jenis. Ada dibagi on the spot, ada kadang-kadang ditangguhkan di akhirat, dibagi bukan di dunia. Dan yang ketiga, sengaja Allah tak bagi apa yang diminta sebab Allah tahu future, bila dibagi dia akan lupa Tuhan. Pemahaman itu kita kena faham. Seorang couple dah 5 tahun, 10 tahun tak dapat anak, padahal saban hari minta, dia hendaklah
positive thinking yang barangkali Allah bila bagi anak akan isap dada. Dia kena positive thinking, maksud Ustaz. Jangan salahkan Allah. Bila Allah tak bagi, maknanya ada makna lah. Padahal kita dah ikhlas. Mohon dengan betul, makan pun kita jaga. Tapi tak juga kesampaian, maknanya barangkali yang ketiga. Allah tahu bila anak itu lahir nanti akan memalukan kamu. Ya, cikgu. Syaitan tu baik juga. Okey. Okey. Cikgu kata syaitan tu baik juga ya Ustaz. Tak, syaitan tak ada yang baik cikgu. Cuma maksud cikgu dari sudut istiqamah. Okey, samalah kita dengan komunis. Komunis dia punya perpaduan luar biasa. Betul tak? Dia punya jaga rahsia organisasi cukup hebat. Betul tak? Dari sudut itu bagus untuk kita ikut dari organisasi kita. Dari sudut itu, tapi komunis dalam keyakinan anti Tuhan tetap tak bagus. Macam itulah syaitan. Dari istiqamahnya baguslah. Ambil istiqamahnya saja. Okey. Minta maaf, ini hari Jumaat, kita sampai di sini dulu. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.